Każdy przynajmniej raz w życiu powinien to usłyszeć. Funkcją umysłu jest tworzenie spójności pomiędzy Twoimi przekonaniami a rzeczywistością. To znaczy, że jeżeli wierzysz, że coś nie zadziała, to umysł stworzy sytuację w rzeczywistości, gdzie to coś się nie uda. Natomiast jeżeli całkowicie wierzysz bez żadnych wątpliwości, że to zadziała, to umysł ustawi cię w sytuacji, gdzie to rzeczywiście zadziała. Czyli w zależności od tego, co masz w swoich filtrach percepcji, co masz w swoim pryzmacie postrzegania rzeczywistości, to od tego będzie zależeć to, jak będzie wyglądać Twoja rzeczywistość. I nagle zaczynasz sobie uświadamiać, zaraz, to nie przypadek, to nie losowość, to ja jestem kreatorem, to ja jestem twórcą swojej rzeczywistości. Jeżeli również chciałbyś zacząć kreować swoją własną rzeczywistość, żyć na własnych zasadach, na własnych warunkach, to bardzo chętnie Ci o tym opowiem i zapraszam do obserwacji tego kanału.